zany kaiky anareo eto tsy norankahiko anareo fa olo jiaby zay gagy surtout zegny jeune jiaby baka amin'ny province Idego zay amle choix nataonareo zegny en tant que anareo jeune sava zegny nagnatony concertation des jeunes aty Antananarivo aty tsy le raha fa anareo zegny safidy état unitaire zay de zegny zany nampolavola olo jiaby na tagnatin'ny réseaux sociaux na tsika jiaby tam CCI vaty tany zay iny tsara le raha c'est pas zegny entre anareo zegny samby anareo zegny jeune sava avy Antananarivo aty magnano mbala tsara atsika jiaby agnazava eto zay hoe ino natonga jeune savany zegny safidy état unitaire voalohany aloha zegny le izy tsy zay jeune sava solo tegna avy tagny amin'ny faritry sava zegny nisafidy état unitaire fa tanora sava avy tamin'ny concertation régionale nisafidy izy io fa zay zegny agnisan'ny nagnaramaso le hevitra avy tamin'ny concertation régionale tonga aty amin'ny nationale ary magnamafy raha ohatra ka hoe misy raha mbola tsy mafy amin'le hevitry tonga aty zay le raha oui zegny le tegna raha misy dikan'izay tsy anareo jeune représentant ny sava taty zegny nanapaka raha tagnatin'ny PV atao zegny tsy zay agnisan'ny karazagna hoe discipline mifehy an'le concertation zegny misy comité d'organisation zegny agnaty izy ao misy régionale de le régionale zegny agnisan'ny karakara le concertation communale tamin'ny commune urbaine commune rurale district ary régionale de les jeunes aby tagnatin'ny comité d'organisation zegny tsy managna droit o magnova hevitry tsy managna droit magnaboaka hevitry tsy managna droit o mireformuler le hevitry ny tanora ary le raha tagny zegny natao misy zegny mba atonga le hevitry ny tanora jiaby raha ngova amin'ny commune rurale fotony hagny mandeha miakatra jusqu'à amin'ny régional ary mandeha jusqu'à ty amin'ny national dikan'zegny le raha hitanareo taty zegny le raha fatapaka boaka taminareo tagny oui zegny le raha fatapaka boaka tagny izy io raha jiaby io tsy volet politique ndraiky gouvernance fogna izy io volet économie sociale jiaby zay jiaby culturel sport raha jiaby zegny tapaka ny jeune avy tagny mihitsy jiaby io dikan'zay tsy choix-nareo tompiny zay raha fa choix-nareo jiaby ave zay zegny taminazy io zay zegny nizara par volet zay nizara par volet zegny hoe asa za zegny en tant que jeune entrepreneur niakarako taty agnatin'ny social zegny misy volet entrepreneur ndraiky employabilité des jeunes de tagnatin'izigny zegny za zegny natonga afa zegny saly misy politique et gouvernance afa saly misy environnement afa saly misy social et culturel afa samby magnano zegny fa le raha zegny tsy zahay le jeune niatriky raha atao zegny nisafidy hoe ninay ne ity tsy zay fa le PV zegny nivakiny zare tao igny fa atsika mizaha le vidéo zegny karaha hoe nisy vote zegny natao par région hoe de région savana lanzao kanefa tsy zay solo tegna nandeha taty velively nisafidy igny fa efa safidiny tanora avy tagny région sava nisafidy hoe zahay mila état unitaire strictement décentralisé zegny le tohiny izy io fa nataonjare état unitaire tsotro zao fa de mon frère koa zegny karakory koa zegny position-nao zegny par rapport am'le choix zegny hitanareo tagnatin'ny volet politique zegny ndraiky gouvernance tao zegny karakory zegny fa hitavanao zegny le région-nareo zegny safidy état unitaire fa tsy état fédéral raha avy aminah malôha ny safidianana natao hoe nisafidy état unitaire le raha strictement décentralisé zegny le raha fa le zare nivolagny le raha zegny tade devant tary nataonjare juste état unitaire kanefa zegny aminah manokana satria izy araka nivolagniny ranabavy liskate igny nizarazaragna par volet de za zegny agnatin'ny le amin'ny environnement zegny volet misy za de samy managna salinazy zegny zahay de tsy tam politique tsy tam politique zegny za tsy tam politique ndraiky gouvernance za fa tamin'ny volet environnement zegny araka ny fizarazaragna zay natao tamin'ny fandaminana nataon'ny organisation nationale zay le raha zegny zay tsisy araka fahazahoako raha volagnareo zegny tsisy fandraisan'ny le volet nisy anareo zay le choix natao tagny zegny tsisy agnontaniako anareo eto amizay dikan'izay zay le choix nataonareo tagny zay choix fa baka nataony jeune nataony olo baka amin'ny faritry nisy anareo ta sava tagny hoe fa ifidy état unitaire strictement décentralisé io izy zegny edy zahay zegny aloha nisafidy TDR maro mako jeune koa magnamiatsigny hoe nagnino zegny hoe natao nahety be zegny le fisafidianagna olo nandeha tao tsy zahay zegny nisafidy hoe anao mandeha anao tsy mandeha na tegna tianay jeune tamin'ny région sava hoe mba olo mafy resaka politique no magnano raha mahakasiky politique olo mafy resaka environnement magnano raha mahakasiky environnement tam'le régional fa tsy zay le nagnanaovan'ny ministère izy fa nagnanaovan'ny ministère izy hoe tanora araiky isaka commune na rural zegny na urbaine commune tanora araiky ary le misafidy izy tsy zahay antony tsy safidiananay izy satria zahay zegny comité d'organisation neutre zegny zahay tsy zahay zegny responsable ny hoe raha ihany tiatiako de izy mandeha aty ty zegny couleur politique araiky aminazy mandeha aty ka ty mandeha zegny ty bebe vava tsy nagnano karaha zegny fa namiagna zare tamin'ny commune rurale tagny hoe andre amin'ny commune rurale azovy zegny responsable ny commune dikan'zegny zare amin'ny commune hoe zare amin'ny maire agnatin'ny de zare zegny nisafidy tanora araiky tamin'ny commune zare tagny nandeha niakatra tasambava nagnano le régional de raha tsara hentsika amizay agnatin'zegny ao logique le raha ka voasafidy satria la majorité des jeunes niatriky régionaly dia 4 fogna zegny ny jeune voasafidy amin'ny
niveau district satria 4 fogna zegny district nay Sambava Antala Voemara Andapa ka zegny hoe araiky zegny gêne amin'ny district ny Voemara Antala Andapa Sambava nagnano karaha zegny fa les autres zegny amin'ny commune rurale ce qui dit commune rurale zegny hoe raha mampiasa le commune rurale zegny tsy resaka politique fa resaka environnement resaka économie resaka social resaka culturel ndraiky sport nagnotany zay tagny tamin'ny concertation communale ino raha problème aminandre zay tsisy terrain zay tsisy maillot zay zegny le raha volagny zare aminay raha mikasiky politique zay tsy mahay zegny zegny tsy hainay magnano karakôry alors que zay tsy managna droit zay mandeha hoe ity zegny io tiako amin'izy ty tsy managna droit zay amizay fa le raha hoe hevitrin'zare avy tagny na lainay zegny hoe efa tamy régionaly votegna nisy hevitry zegny makasiky io niveau le hoe volet politique et gouvernance io de tom amizay zegny natao par groupe koa zegny nagnano le asa hoe volet politique ty de nazavaina responsable zegny zegny matsara ny état fédéral zegny matsara ny état unitaire zegny matsara ny état strictement décentralisé zegny matsara ny état province autonome nazavaina zare atao raha jiaby zegny baka nahazavaigna zegny izy ka olo tsy mahazo azy tsy mahazo azy tsy mahazo fô ary le raha koa zegny izy ka olo araiky zegny hoe karaha olo magnano propagande amitsika agny koa baka izy itsy raha mijery alaigny idéologie-nao zegny fa fô le olo nisy la musique tagny ohatra hoe nisy t-shirt tagny nisy zegny tagny ty tegna maresaka dika zegny za iono ato raha nagnano karaha zegny hoe olo tambanivolo zegny gène tambanivolo zegny tegna nahatao de zare zegny tsy de loatra raha makasiky politique de le ikanjare naresy latra zare tamy fagnazavagna tary igny zegny nisafidinjare zare fa nagnano par groupe to le raha managna proof zahay fa hevitry io hevitry niainga avy tagny amy région tsy vavanay fogna mivolagna région ça va hevitra avy tagny taminao mba tamy flip chart nagnanaovagna le devoir de groupe misy sariny zegny zay ary fa mandeha publication Facebook agny zegny ka ambana ry mahita tsara tsika hoe notez bien ny fampiaragna an'le izy zegny le tegna itakigna fa tsy hoe le état décentralisé io satria efa hitantsika hoe fa igny zegny le raha misy tonga taty juste magnano vérification fogna zay hoe est-ce que le avy tamy PV avy tamy région ça va marigny le raha sa tsy tamy PV tagny de zay mizaha tamy PV marigny le raha boaka takô zay tsy managna droit hoe zay tsy malanzy satria tsy zay zegny ny tompony décision farany fa le gène ialagna amle hoe andre zegny efitrinay avakagny voavoanandre le tianandre fotonandre nde magnavakavaka ialagna amizay de le raha lany tagny marigny nindesigny taty fa izy amizay monko zao azonletsika tsy nahazo fagnazavagna hoe zay fogna zegny everintsika hoe nagnano vote to fa tsisy vote to tsisy vote to velively tsy vote raha natao to natany volet igny zegny natany volet igny tsisy vote natao to fa juste hoe magnano confrontation na PV ndraiky le tonga taty amy ministère hoe aiza PV taminandre tamy savao aiza le raha tonga taty amy ministère est-ce que ty marigny sa tsy ty marigny ary zare sarotiny amle raha satria fa malaza ratsy zegny amle hoe magnova information mireformuler phrase bon anareo reny kahiko eto zao ty amizay zaho tany anareo est-ce que nahafaponareo zay fisafidy nataony région misy anareo hoe en tant que héros ny fisafidy état unitaire strictement décentralisé fa tsy nahafapo anareo koa hoe nampanegniny anareo le raha fa tsy nampanegniny anareo ilazako azy izy koa zegny araka ny safidin'ny tanora ça va le hoe état unitaire décentralisé hitako tsy mampanegniny fa par rapport le raha misy amizao fotoagna tsy arakaraka an'le raha hita de mampanegniny izy satria zahay aty zay le solontegna zegny natao hoe nagnano vote natao hoe zay fa zegny nagnano zay tsy décideur zegny dako lazako azy zay tsy décideur tsy mpanapa-kevitra fa nandeha nagnaramaso hevitry avy tamy sava nandeha nagnaramaso hevitry avy tamy sava nindesigny taty tsisy raha niova de le raha tsy tafiditry tamin'ny nagnasiazy izy zegny zare taty le avy amina état fédéral zegny no tadiaviko état fédéral fa nono za zegny tsy nahay raha makasiky politique atao za tafiditra amin'ny volet environnement za igny tegna mariny tsy nikabokabony resaka politique environnement za zegny ya raha hevitry manokagna zegny tsy hoe ke le raha fa magnano karaha izy za mivadiky ary managna profin'izay koa za fa nagnano interview tamy 24.mz zany moaly nagnotany za zare hoe ino état ilainao aminao personnellement za nisafidy état fédéral antony isafidianako zay dia fa hitavako fa hoe le état décentralisation zegny tsy ampiariny fanjakana de hoe igny zegny tsy ilaiko amy mahatanora za amizao ary amy taranaka nahava afara fa la izy o zaho tsy zahay zegny le hoe nanapa-kevitry sy le zahay zegny naneo le hevitry tagny fa le gène 86 communes misy agny amin'ny région Sava zay hoe gène tsy magnano politique tsy ampy 10% feky zegny gène mahakasiky le concertation nationale Antananarivo ny voanery DRDS zalahy raha za ty mba tagnatiny tamin'izy tako fédéral nefa tsy unitaire nagnino maziny voanandre ary taminay lasite isoa hitako zahay nandinikazy nandany 30 minutes zay tamin'izy to fédéral ny nalainay nivoanandre unitaire nagnino ma raha ivoagna magnani andre nivolagna fa hitsimpogna atsika amile amy faritry Savaly nandeha tamy concertation des jeunes andre tsy nitsimpogna fô
le andre tagnatin'ny comité ito fa nindesina andre tany tsisy olo nalena andre tagnaty zen to nivoana andre amin'izay raha ka fa tonga tany tsy tokony nivoagna magnani raha lelanina zen vaty izy ke lasa misavoir amin'izay olo jiaby amin'ny Facebook efa miratsy abona andre atsika andeha mpiala kolikola andeha ndraiky voalohany magnano afa raha dinin'olo aty afa raha boakan'andre agny lasa misavoir amin'izay mpianatra jiaby raha dinin'ny tanora ndraiky afa ny raha naboaka andre mivolagna fa andre misy tsompiny indesina Antananarivo andre tsintsimpona raiky zay efa andre tagnatin'ny comité fo indesina andre fo tsisy zay tagnatin'ny concertation izy tonga agny andre tsy tokony magnani raha hafa mbaran'olo avaty hafa raha ivoan'andre agny sa izy ilay tian'andre fa andeha atao amin'ny raha jiaby ya magnano mbola tsara atsika jiaby Elimbe Mandroso no mifagnatrika amintsika amin'ity vidéo ty ilagna tsigny nagnano vidéo fofo izy ty tondrasagna fagnazavagna mahakasika ny raha nisy taty amin'ny concertation nationale des jeunes izy atao aty Ivato Antananarivo zegny hoe aty amin'ny CCI Ivato mazava ho azy maromaro ny raha famafao mandeha agnatin'ny Facebook zay isany mampikorontana hely ny saigniny maro ataoko hoe nialamboetry atsika tanora na avanfaritry maro samihafa za mivolagna zany kasava zany kasambava fa za dia tsy isany solontegna ny faritry sava ampotiko tsy isany solontegna avy amin'ny faritry sava fa za dia agnatin'ny comité national d'organisation zegny hoe comité mpikarakara ny concertation ny comité dia tsy mandray anjara agnatin'le concertation fa mikarakara mba ampatomombagna le raha andeha ataontsika igny ny amin'igny fa mitotiky za makasika le vidéo ny paritaka maromaro agny ni mentionné nagnotany karakory ty Elimbe Mandroso karakory zegny io maromaro de nisy publier vidéo namantsika zay tanora ny solotegna ny faritrintsika aty Antananarivo zegny tondrosiko hely fagnazavagna makasika izy io ny raha nisy niany ta agnatin'ny volet politique zegny hoe tamin'ny volet politique no nisehoan'ny vidéo zay niparitaka ary vidéo tapaka igny vidéo igny fa tsy vidéo complet zegny hoe isaky ny faritry dia efa samby nanany zay tapaka aftagny tamin'ny région napakarigny taty amin'ny Foibe zegny hoe napakarigny aty amin'ny concertation nationale tamin'ny fotoagna niany igny tamin'ny vidéo igny le hevitry tapaka aftagny amin'ny faritry no nivolagny tao faritry jiaby samby nagnambara nisy tao état fédéral état unitaire décentralisé nisy état régional province autonome sisy fa ny sava manokana zay efa tapaka tagny amin'ny faritry savana ko tamin'ny sambava tamin'ny concertation régionale tapaka tagny tamin'ny fotoagna io le hoe état unitaire fortement décentralisé zegny ny tapaka tagny za tsy tondra fagnazavagna makasika karakory le état unitaire karakory le état fédéral fa zegny le tapaka aftavy tagny amin'ny faritry izegny no nindesiny reto tanora zay misolo tegna avy tagny tsy namorona zare tonga taty fa le raha nisy avy tagny no nambaranjare teto ary tsy nisy vote na hoe fifidianana natao teto fa ny raha nisy avy tagny no hitantsika tamin'ny vidéo igny hoe karakory ny sava de nambarany solo tegna avy tamin'ny sava de ty avy taminay tagny ny état unitaire fortement décentralisé zegny no avy tagny fô mbola tsisy raha tapaka ny aty amin'ny CCI Ivato ambarako mbola tsisy tapaka ny aty amin'ny CCI Ivato fa mbola samby nagnambara hoe zao avy tagny amin'ny faritrinay ka eto zao mitodiky amintsika jiaby agnatin'ny réseau na atsika akagny an-tanàgnantsika agny satria maromaro ny tohiny nahita le raha ary maromaro koa ny posy am'le raha ka io samby ataoko hoe samby amin'ny hevitrinazy fa hevitry ny besiny maro moa ny raha ny arantsika am'le raha ka iregny tanorantsika tanora namagna zay ny solotegna atsika nakatra taty Antananarivo igny dia tsy mpanapa-kevitry tonga taty tamin'ilay vidéo niparitaka igny fa nitondra hevitry avy tagny fa io tolo-kevitry dia mbola arahiny ady hevitry rehefa aveo zegny ny raha nisy fa tsy hoe le tanorantsika no nagnano voty na
nagnano fifidiana. De nisy koa nivolagna hoe fa voavidim-bola nahazo vola regny. Non, tsy zegny ry havagna ny raha nisy fa le hevitry efa nambarako igny no nambara teo le hevitry avy amin'ny faritra. Sanatria ny vava le hoe nahazo vola ke andeha hamadiky ny tany faviagna, indrindrandrindra fa amin'ny tanora nandalo fianaragna aby no tonga taty presque. Ary teto koa zahay nahita tsara ny raha nisy, tsisy hoe voavidim-bola sy ny sisa, sanatria ny vava koa raha magnanjaigny. De ny raha taty koa fomban-draha le hoe nisy le ady hevitry nafampana hitantsika tagnatin'ny vidéo regny fomban-draha igny, karaha igny mihitsy ny raha hitadiavy le hoe mifandona arak'hevitra ary hitantsika tsara ary tsy mba zaza ka fa misy le fivoriagna ataon'ny député matetiky misy tompondry mandeha tompondry lasite agnaty fao noho le ady hevitry mafana ka karaha zegny koa ny raha nisy taty mba aviagna le hevitry azahoagna le hevitry tsara izegny no misiny le hevitry somary naresadresaka nafampana fa amin'ny ankapobeny dia milaminy ataoko hoe milaminy tanteraka ny aktivitatia tamin'ny CCI Ivato tamin'ity andro faharoa niany ity. Bon, magnano mbola tsara atsika vahoaka ny Sava, indrindra zegny tanora amin'ny faritra Sava. De hitsangana eto moa zegny tsy hoe andeha hifamaly amintsika fa hitondra fagnazavagna hely mahakasiky ny sujet izay tegna sensible be ato amin'ny tambazotra antserasera momba ny resaka formana système-na gouvernance zegny. Tiako azavaigny amintsika hely malao zegny ny historique de concertation de jeunes na hoe fakankevitry ny tanora. I fakankevitry tanora io zegny initiative de fitondram-panjakagna izay tanterahin'ny ministère en jeunesse et sport miaraka amin'ny ministère vitsivitsy. De niantomboko tamin'ny commune zegny concertation io. Nitety commune maromaro tamin'ny faritra Sava atsika ary niakatra tamin'ny district de nandeha tamin'ny régional. Ny université koa moa zegny namegny séance manokagna nagnanovagna le concertation. Nandritra an'izegny zegny misy équipe izay fa navita formation regny zegny no nitariky ireo concertation reo tagny amin'ny commune tagny amin'ny district. Ka tagnatin'ny regny nagnano fakankevitry amin'ny volet ananky fito be zao zegny atsika tamin'igny. De ny volet environnement, ny social, ny politique, ny économie, sy ny sisa zegny. De zay hevitry naboakan'ny tanora tamin'iregny de ny rakety niantsoratra. De nihentigny taty amin'ny régionaly nagnanovagna débat ary nisy mbola nagnampy hevitry koa tamin'izegny. Ka tagnatin'iregny tsara hazava amintsika dia neutre tanteraka ny talemparitra, neutre tanteraka ny facilitateur ary neutre tanteraka zegny ny comité d'organisation. Zany hoe tsy mamoaka hevitry ny tegnanay sy ny mpikarakara jiaby fa magnano facilitation les concertation de magnazava ny raha tokony azavaigny ary indrindrandrindra mandray antsoratra araka ny voambolagna zay tognony ny tanora amin'ny famoahany hevitry. Nivoitra ny olagna maro tagnatin'iregny nagnaboaka olagna ny tanora, zao ny olagna misy aminay, de reto ny vahaolagna eritreretinay, zao ny fandraisagna andraikitrinay, reto ny asa tokony tanterahiny. Voaray hevitry jiaby regny ary tsisy latsaka na de iray aza. Ary hevitry jiaby regny no nihentigny aty amin'ny nasionaly, zegny no nitondrasagna tanora miisa 570 handehagna hanohagna hevitry le azo avy tamin'ny concertation tagny amin'ny faritry. Ary rehefa tonga aty zegny izahay de tsy afaka magnova iregny hevitry regny satria masigny ny tenin'ny tanora. Manandanja ny hevitry nalaigny avy tay fotony zay nandaniantsika fotoagna. Tsisy afaka ovoagna na agnalagna regny fa iregny no tohanagna aty amin'ny concertation nationale. Ka tagnatin'izegny
milaza zegny ny olo araiky amintsika zay ato amin'ny Facebook magnametsiny zay hoe milaza edy re azovy ny olo mba niatriky concertation tagny amin'ny faritry zay nandaniantsika vola ndraiky sasany mahery igny nagnanaovagna annonce tamin'ny radio nalefa tamin'ny Facebook nizaraigny tamin'ny page jiaby nandihanagna tamin'ny sono nandihanagna tamin'ny école lycée sy ny sisa azovy amintsika ato zegny mba nivolagna hoe nanosiko hevitry hoe zahay sava dia mila état fédéral mba milaza olo araiky edy mba niatriky concertation nagname hevitry état fédéral zegny ka tsy tafiditry tato ny valiny tsisy na olo araiky afaka amintsika faritry sava mba niatriky concertation nefa nalefa radio nalefa annonce nalefa ino nandaniagna fotoagna de eto zegny atsika mifagnametsiny hoe état fédéral no mety amintsika de nagnino atsika tsy naneho hevitry tagny ny raha tiako ambara de zao tsy hoe zaho magnadi tegna tsy hoe hevitrinareo diso tsy hoe zaho tsy magneky ny tsy mandray ny alahilontsika satria logika anareo ko alahelo ary za hitanareo io koa zegny tsy hainareo na faly na tsy faly fa ny hevitry avy tagny zegny no nihentigny ka atsika zegny tsy tokony fagnametsiny satria efa io ny vokatra azontsika avy tagny ary io ny vokatry ny tsy fandraisagna andraikitryntsika tanora atsika tanora sava zegny azoko lazaigny hoe tegna record mihitsy amin'io tsy fandraisagna andraikitry antsovigny mivory atsika tsy avy ataonao raha araiky tsy ahoan'olo atao raha araiky tsy ahoan'olo fa rehefa hagnametsiny ndraiky atsika zegny igny ny tegna magnavanagna atsika de tsy amenitsiny areo zahary managna zo haneho hevitry managna zo haneho hevitry atsika amin'ny fomba nehoantsika azy fa kosa tsy azo ekegny ny miteny ratsy igny kosa tsy azo ekegny ny miteny ratsy satria ny tegnako olo mpanjakagna za olo mpiasa mpanjakagna ambony za tsy ekeko ny fitenenagna ratsy satria tsy mbola nisy ratsy za tsy mbola niteny ratsy olo na araiky aza ary za zegny tsy manakignareo haneho hevitry haneho alahilonareo fa le fitenenagna ratsy zegny igny zegny ny tsy azo atao ka eto zegny état unitaire fortement décentralisé zegny no nitohanany tanora avy tagny amin'ny faritry sava état unitaire fortement décentralisé awa fortement décentralisé tagnatin'igny misy pitsopitsony maro zegny no nazavaigny tao resaka budget resaka finance zegny de tokony 20 isan-jato mijanogny agny amin'ny fokontany sy ny faritry de ny 20 isan-jato no mandeha aty amin'ny centrale ny fahefagna de ny chef de région sy ny fitsanjaram-pahefagna jiaby agny zegny no tompony fahefagna ny resaka infrastructure de mila tsangagna agny amin'ny faritry maro be zegny ny pitsopitsony amin'io état fédéral état unitaire fortement décentralisé io tsy voatogno tao zegny hoe état unitaire fortement décentralisé fa hoe état unitaire de kivy atsika jiaby za tsy hoe miposy le hevitry tsy hoe magnabazaka le hevitry fa kosa io ny hevitry ny tanora tamin'ny faritry sava dia zahay tsy afaka magnova azy io tsy afaka magnampy izy io fa igny no entintsika ty de ny hafatra farany zegny oka atsika ho tony oka atsika ho calme fa izy io zany samy nagnandefa hevitry nazy de mbola mandeha ny débat amizao satria azadigny fa misy faritry 720 zegny eto Madagasikara ka i faritry 720 zegny raha ohatra ka hevitry ny faritry sava araiky zegny de tsy hanankery magnoloagna reto région 320 hafa reto ka atsika zegny aza dia magnametsiny loatra fa atsika zegny tompon'andraikitra atsika jiaby io de zegny ny koragna tsy hoe ifamaliagna tsy hoe andeha hagnadi tegna fa tsindriako eto zegny izahay jiaby délégation 5 aty Antananarivo io tsy zahay no namorogno hevitry reo tsy zahay tompoko oka zava aminareo zegny fa hevitry voareo ny raisigny antsoratra nandritra ny fakankevitry tagny amin'ny faritry tsisy nampiagna tsisy nagnalagna fa izy le korankigny raha ohatra ka misy olo araiky ho za nanohagna état fédéral zegny tamin'ny concertation ka tsy tafiditry tao ny hevitry nazy mahazo manangan-tagnana izy de
mankasitraka malalaka ny fanehoan-kevitry dia misaotra antsika jiaby mankasitraka dia